yr Ebolesi a'r Adfeirch yn yr adran ec yn Merlod Cymreig Teip Cob, sydd dan sylw'r beirniad Nicole Musson ac Heledd yn wrth yn boddau fan hyn. Wel, dwi beth bynnag efo'r adran ec. O, fi'n gwybod, fi'n gallu gweld e. A ti'n meddwl, mae mor heintus, wi gyda ti hefyd, achos mae'r holl naws yn dod o ddiwrtho ti. Ond beth o'n i'n gweld hefyd gyda'r adrannau, wrth gwrs mae'r stoc ifanc yn gweithio'n galed, mae'r arweinyddion yn gweithio'n galwed. Ti'n gweld yr arweinwyr yn dod nôl dosbarth ar ôl dosbarth? Wel, a mi hynna yr un fath, sy'n ni'n deud, efo'r copiau nes mlaen hefyd yr adran nesaf, mi fydd lot o'r rhaid i ni wedi gweld mwy nag unwaith yn yr adran ec yn dod nôl yn yr adran hefyd. Felly, maen nhw'n wrth i'n brysur yn gweithio ac yn paratoi'r ceffylau yma. Mae'n sgil arbennig i ddangos y creadur ar ei orau. Yndi, ac mae pob anifail yn wahanol ac mae'r arweinwyr yn ddod i nabod beth sy'n neud i'r ceffylau. Beth yw'r tic na sydd yn just yn neud i'r ceffyl ddangos i hunain ar ei orau? Odi hwnna'n fwy o gamp falle gyda y rhai ifanc gan bod nhw a llai o brofiad mewn sefyllfa fel hon? A llai o amser gyda nhw i gyd weithio o flan llaw? Yn bendant. Efo rhain, yr unig fantais ydy, lot o rhain wedi cael ei ddangos trwy'r ha. Ond da ni yn dangos rwan mewn, da ni wedi sôn yn gynharach, mewn awyrgylch hollol anhebyg i hynna. Da ni mewn papell yn Llanelwedd, mae'r to ma'n yn siglo, a mae yna bobl yma, mae'r llwchli ar y llawr, a ti'n jyst yn gweld mae rhai o'n nhw'n cael ei anodd i setlo. Ond fi rhai o rhain wedi gwneud y gwaith cartre hefyd, a wedi gael nhw allan i llefydd lle mae'r awyrgylch yn debyg. Llwchli ar y llawr, llwchli ar dy got, David. Lot ohono fo heddiw. Llwchli ym mhob man. Lle ydy'n sgil arbennig a'r cydweithio yna rhwng yr arweinwyr a'r ceffylau. Mae hon yn mynd yn bert. Yndi, wedi dangos i hyn yn dda iawn. 2, 4, 5, 8. Dyma ni llafar Sals y Queen, dy panrogaeth Jen Dat, wrth y march Llanidan Simbwnt ac allan o Popsters Samba Rock wedi rhoi sioe arbennig ymlaen. Pan ni'n sôn am iaith y corff, wyt ti'n gallu gweud tipyn wrth ieithwedd y corff o sut mae'r ceffyl yn teimlo? Er enghraifft gyda fach, welwn ni a fan hyn eto, y cynffon ar ei fyny. Wel, pob cynffon ar ei fyny, maen nhw'n teimlo'n dda, maen nhw'n dangos i hunain, real show-off ydi. Ac mae pob un ohono ni, wedi gyda byd Cymraeg, eisiau'r cynffon addo fyny ac bod nhw'n symud yna. Mae o'n anodd, dwi'n meddwl, tu fewn. Dych chi ddim yn cael hynna gymaint tu fewn na fysach chi tu allan. Be sy'n gallu digwydd hefyd, ni wedi gweld ar gwrs y dornod, yw mae ambell i geffyl yn rhoi ceffyl arall o dan bwysau. Maen nhw'n ymateb i'w gilydd mewn gwirionedd, yn dyn nhw. Mae o'n beryg bywyd. Os ych chi weld Jack Bow, maen nhw'n troi fan hyn rwan, a rhedeg lawr y cefn, dyn ni wedi gweld ambell un yn cael cic yn y ceffylau sy'n sefyll na hefyd. Ie. Ti wedi cael profiadau o ran cofiadwy yn arwen? Dy hunan? Heledd. Yn 2016, nes i cwmpo o flaen Eisteddle yn y Sioe Frenhinol. A gath ei roi allan ar y teledu hefyd. Poenus. Poenus iawn. Ar sawl lefel. Sawl lefel. Ond a mae'r fideo dal i fod yn mynd o amgylch yn blynyddol ar gyfer fy mhen blwydd. Llai fod yn rhan o'r grŵp WhatsApp, please. Na, ddim o gwbl hefyd. Sbryd uchel fan hyn. Dyma ni Natalie Clark, y fronarth Twilight Beauty, wrth y march fronarth Rossi ag allan o'r gaseg Ewin y Lili Lon. Wel, dyma ni fronarth Twilight Beauty yn gobeithio creu argraff ar ein beirniad Nicole Musson, ond mae yna ddigon ar ôl yn y dosbarth yma ac fydden ni'n dilyn yr holl cystadlu. Dyma ni y dosbarth ola gyda'r adran ec y Merlod Cymreig Teip Cob cyn bod ni'n mynd at y bencampwriaeth, sef yr Adfeirch neu'r Ebolesi Blwydd. A fyny yn y porffor wedi bod yn beirniadu
Merlod Cymreig Teip Cob, Mrs Nicole Musson. Dwi'n meddwl bod Nicole i weld bod hi wedi mwynhau y profiad yma yn fawr iawn. A fi sy'n siarad efo ei ddoi ac oedd hi'n deud sy'n gymaint oedd hi'n edrych ymlaen at yr achlysur. Mae rhaid bod yna nerfusrwydd. Yn bendant. Dwi'n meddwl bod chi eisiau gwneud job dda fel beirniad. A hefyd, ydych chi jyst yn gobeithio bydd bobl yn dod â ceffylau o'r teip ydych chi'n hoffi hefyd. Sa'n byd waith a bod yn sefyll yng nghanol cilch, edrych o gwmpas a meddwl, gosh, dwi'n eisiau mynd ar un o'r rhain adre. Na. A mae'n anoddach, so unrhyw beirniad dwi'n meddwl yn cytuno i ddeud bod yn anoddach i ddyrniadu dosbarth wael na dosbarth dda o geffylau. Mae pobl yn bolon talu pris uchel iawn am stoc ifanc yn dweud e? Yndyn, mae swclod wastad wedi gorchymyn prisiau da. Dwi'n meddwl bod bobl, jyst mae rhaid ni gyd dechrau'n hwle, a dyn ni'n prynu swclod mwyn jyst siapio dyfodol nhw, cael rhywbeth arbennig, yr un special na i ddim mlaen, a dechrau magu teulu llwyddiannus gobeithio o ceffylau dan eich enw chi hefyd allan ohonyn nhw. So mae nhw'n gallu mynnu dipyn o arian. Wy'n gwybod mae Nicole yw'r beirniad swyddogol, ond i fi ti yw ein beirniad answyddogol. Wyt ti'n mynd i benderfynu ar un? Wel, i fod yn onest, fi'n meddwl bod Nicole Musson wedi curo ni 2456. O, fe yw'n eiliad. Stafford Limited Edition. Yw'r enillydd hyd yn hyn, ymdrechnogau Sarah Butterworth, wrth y march bacl Sherry Tango ac allan o Stafford First Edition. Yn ail wedyn mae Gethin Turner yn dangos ar rhan Helen Kingham, Islin Saga wrth y march Brynseion Red Knight ac allan o'r gaseg Brynseion Red Hot Gossip. So Red Hot Gossip yn Ebolesi oedd yn byn Cymreig yma rhai blynyddoedd yn ôl. Wyt ti'n gallu gweld pam bydde Stafford Limited Edition ar y brig ar hyn o bryd? Yn batrwm o Ebolesi wedi troi allan yn hynod dda, asgwrn da, ac wedi dal y llyged heddiw. Dyna ni, ar y pen, ar y chwith, yn y safle cynta. Yn drydydd mae Jack Bowerman, welson ni ar y sgrin, gyda trenewydd Queen Pin. Graham Roberts yn dangos ar ran y brydfa anod. Cyfle ni gael gweld y linell i gyd. A cyfle arall. Achos mae yna newidiadau wedi bod o lawr y llinell yn y dosbarthiadau blaenorol. Oes, fel y teg, mae wedi tynnu nhw fewn a wedyn wedi camu'r llinell unwaith eto just i wneud yn siŵr bod hi'n hapus gyda be sydd o'i flaen hi. Ond ni gael gweld os mai fel hyn fydd hi'n aros. I ni'n dod i'r eiliadau ola wy'n credu. Ti'n credu mai fel hyn fydd hi'n aros? Dwi'n meddwl. Bendant? A ddau cynta, dwi'n meddwl bod yn teip yn siwtio yn y col mysa. Mae'n cael golwg ar nhw, ond ni jyst yn gweld yn y cefndir. Ydy mae'n cymryd i amser, sneb yn hasdu ddyn agos e? Na. A mae hwnna yn rhoi hyder i'r rheini sydd wedi cystadlu. Mae pawb yn teimlo bod nhw'n cael wared teg. Yndyn, mae hynna'n bwysig. Mae pob un fan hyn wedi talu'r un arian i entro'r sioe, a mae pawb eisiau'r un chwarae teg tra bod nhw yma. Mae yna rhyw air bach wedi rannu rhwng Nicole a'r Stewart, a mae'r cerddediad ychydig bach yn mwy penderfynol, a dyna ni. Mae yn benderfyniad terfynol. Sarah Butterworth a Stafford Limited Edition yn mynd â hi. A braf gweld ni hefyd wastod yn dywi y gymeradwyaeth gan bobl eraill. Right. A felly dyma ni gyfeillion. Stafford Limited Edition yn y safle cynta. Sarah Butterworth wedi bridio ac yn dangos hefyd. Allan o'r march Buckles Cherry Tango a'r gaseg Stafford First Edition.
Second prize Yn this fywiog ar today hyn o goes to bryd. exhibit 2416. A whare teg wedi bod yno ers dipyn o amser bellach gan gofio mae'r stoc ifanc yw'r rhain. Third prize going to exhibit 2405. And that's Jack Bowerman and Brian Scully with Trin Newydd Queen Pin. Wel, dyma ni enillydd y dosbarth i'r Ebolesi. Going to exhibit 2410. It's all right, we can do it, we can go round a little bit. And that's R.E. Well, what a year you've had. I know, I can't believe it. I can't believe it. And she's by the same stallion as well. So just a Buckles Cherry Tango, a stallion that you own. Yeah. You've had great success with this stock this year. Tell us a little bit about it. I bought him from Germany 4 years ago on a bit of a whim, completely unseen. But he's worked out fantastic for us. I'm over the moon. Well, you've got 2 winning foals at the Royal Welsh of the Cob classes, and this filly's another daughter. Yeah, exactly. Well, I won't keep you much longer. You've got a championship and a lap of honour to do. Best of luck. Thank you, means a Da lot. iawn. Thank you very much. Adfarch neu Eboles o le? O le? Iawn, oce bach. Wel, mae'n fywiog a does dim syndod chwaith wedi darganfod. Mae Stafford Limited Edition sy'n mynd ar wobr gynta a llon gyfarchiadau i Sarah Butterworth. Wedi bridio ac yn dangos yma hefyd yn y Ffairea yn Llanelwedd ac yn fuddigol gyda'r Eboles Blwydd, yr adran C. Second prize going to exhibit 2416.